Assalamu alaikum guys, loro duniyar kune kune zedún ar mozlum Rohingya maa boin asó beggúnore añár torfóttu salam. Ar ei video gorónor moksod óilde dase mani decór bútore Mondu nari sokor yó mazé tagos de bái, edin na dase mani átiyar dahái de, pistol dahái de bái, toré hoidde bái no, toré ye foila gail di bái, ya toré gail tail no dir bái, buijjós né? Tui hoiyós more gail no de, mor maa bafore gail no de hoiyós, buijjós né bái? Toi añárar uggwá Rohingya bái, ó bái, tuáñra dóri diyo de, íbar mazé dase mani, tuáñra dóri do, hoke ebbe dóri no do. Zibá e rator mazé ehón asé. Tóile bái, walla añárattú dase mani hoilla fari zargói. Kiyólla híte hono eçe hono business goittó giyé de no. Te hono fucá hamaitó giyé de no. Te hono lak goittó giyé de no. Te bana fura koumor, fura maa boinndore zulum goijjé de yíanor bodola loibálla giyé de. Oke, ya dase mani aijja añára toré video, fura Rohingya dase mani toré galali gorí video goré banai. Ekela tui pistol uggwá daháiyos, tui aró Abu Ahmodore galali goijjós, oke, tappa bái. Añí Mondur 5 lombor ekkuwa Nati Dhilor Noya Farar ó bái, buijjós né? Toi toré ó bái ar gail tail diyóre añára video goré tolla no banaiyum né? Toi tui ekkeda, tor ekkeda ehón dase mani video faiyí, oke? Tui hoiyós de kiyán hoilé mani dase mani more gail tail no dobo, híbare aijjó mari no féla. Mari no féla, e rator mazé asé, toi tuáñra dase mani ar video goré no lamaiyó. Toi oke, thík asé, incállah. Añára dase mani video goré no lamaiyum. Toi añár hotágan háli tui juab diyais no, añár video fai baade tui dase mani juab diyais. Toi añára dase mani fura Rohingyare añí video lamai diyum, fura Rohingyaye tuáñr maa bafore galali no goríbo, tuáñralla video goré no lamaibó, lamai dino, dase tuille dino lamai félaibo. Oke, incállah, añí yíanor zimma así. Toi toré ekkeda hoitá hoitó saidde, tui hoódde aijjó mari no féla, íba dase mani enda añí guccór mazé hoiyí de ó bái. Tóile añí hotá hoitó saidde ó bái, toré kiyán hoilé, tui zodi híbar dháke zos, no, íbare zeçé raikké eçé zodi zos dóile, tui añár loiyóre ekkána gorí video call gorí añár loiyóre duiyar hotá hoó dibi, fúnor né? Toré dase mani añí tiya 30,000 tiya diyum. Uggwá account nombor dibi, tui eçé honikka loiyóre hono hotá nái. Tui añár loi contact gorí aibi, añár WhatsApp or mazé, añár TikTok or mazé añár nombor asé, tui añár loi contact gorí aibi, tui bana íbare zodi daháiyóre zodi ziyañta asé de yián zodi tui añáre incállah dahái faijjós hoilé, añí Malaysia ringgit toré tiya 30,000 tiya diyum, ekkán. Dui lombor or mazé, e ratottú zodi súrai baade añár báiyoré zodi tuáñra zodi eri di faro hoilé, añí Malaysia ringgit 1 lak tiya diyum. Añí beggúnor loi fura Rohingya loi añí goba gorí ore hoidde. Añí futiyaiyé. Añí futiyaiyé añár uggwá Rohingya báiyolla buli añí tolloi ó bái janji gorídde. Kiyán hoilé in janji gorídde halloi. Bái uite pistol daháiyodde, toré hoidde no bái, toré ar gala ogera añára no diyum, tui añárar yían modot gor, tui añárar yían mazé zaiyóre, iye dase íbare ziyán raikké yían mazé zaiyóre, híba ziyañta asé de yián tui añáre dahái faijjós hoilé, video call gorí dahái faijjós hoilé. Buijjós né? Toré tiya 30,000 tiya gola diyum account or mazé. Baade híbare zodi eri nizaiyóre, híbare zodi nizaiyóre, añárar bái endinor dase mani gosái di faijjós hoilé, añí toré ar 70,000 tiya diyum. Beggúne Allar loi wada gorí hoidde, tui zodi añár bái íbare zodi eri diyos dóile, añí toré ringgit tiya, Malaysiar 1 lak tiya diyum añí toré. Malaysiar 1 lak tiya diyum, Borma zedún aiyé edún tui loibi. Yián añí tor loiyó wada, Allar loiyó wada. Oke? Tui añár báiyoré jannan boccic goró bái, tuáñra, tui hoódde ki mari no féla, mari no féla bái, tuáñra zedúr kucíc gorí faro. Toré de, toré de, baade da cáre farar ukkórare. Añár torfóttu aró azzur gorí añí onorattú maf sai. Oke, tuáñra añárar yían modot goró. Añára fura Rohingya sogór faní añára rai no farir, raitta gúm zai no farir. Uggwá añár Rohingya bái íballa buli. Kiyólla híba yá añárar lagi buli giyé de. Insaniyot, zatte insaniyot nái. Te manúic udda no, te insan udda no. Allaye hoódde hádis Kuranor mazé, kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ze uggwá kolma foiddé musolman, híbar dilor mazé tinnán sis bole táa foribó. Ek lomboror mazé biccác, dui lomboror mazé ekin, tin lomboror mazé muhábbot. Ebbáilla ebbáite kolma foijjé de bái, ebbáilla ebbáite zar dilor mazé muhábbot nái, te musolman de táke Allah dó nái, nauzubillah. Tóile ó bái, yíanolla buli hoódde, añí tolloi dase ó bái, toré galali ogera no goijjum, añí tottú átot dufat dóni, añára fura Rohingya, añára tottú maf sai. Añí tolloi wada gorí de, honikka hoó no foribó. Tui bana añár TikTok or profile mazé añár nombor asé, añár loi dase mani tui contact gorí, íbar yían zai baade video call gorí dahaibi, 30,000 tiya uggwá nombor dibi, account or mazé añí dase mani toré 30,000 tiya toré diyum. Oke, Malaysia ringgit 30,000, Borma zedún aiyé edún mari diyum toré añí. Baade añár bái híbare nizaiyóre, añárar dase mani zin tanzim asé, tarár átor mazé tui zodi gosái diyos hoilé, Allah billah, Allaré wada gorí hoódde añí toré tiya dase mani ar 30,000 tiya, ar 70,000 tiya diyum. Beggúnore 1 lak ringgit tiya añí tolloi wada, Allar loi wada, tolloi wada. Incállah, añí tor yián wada fura goijjum. Tui añár Rohingya báiyoré hámaha dase mani loiyóre tui eri di faros na sa. No? Assalamu alaikum. Yián tor tui bái añára modot saidde kiyólla tui nize bade uggwá video lamai di bade tui mari no félos. No? Yián mazé foto di do bái, toré hoidde no bái, tui añárar yián modot gorí faros na sa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum guys, loro duniyar kune kune zedún ar mozlum Rohingya maa boin asó beggúnore añár torfóttu salam. Ar ei video gorónor moksod óilde dase mani decór bútore Mondu nari sokor yó mazé tagos de bái, edin na dase mani átiyar dahái de, pistol dahái de, ó bái, toré hoidde bái no, toré ye foila gail di, ó bái, ya toré gail tail no dir, ó bái, buijjós né? Tui hoiyós more gail no de, mor maa bafore gail no de hoiyós, buijjós né, ó bái? Toi añárar uggwá Rohingya bái, ó bái, tuáñra dóri diyo de, íbar mazé dase mani, tuáñra dóri do, hoke ebbe dóri no do. Zibá e rator mazé ehón asé. Tóile bái, walla añárattú dase mani hoilla fari zargói. Kiyólla híte hono eçe hono business goittó giyé de no. Te hono fucá hamaitó giyé de no. Te hono lak goittó giyé de no. Te bana fura koumor, fura maa boinndore zulum goijjé de yíanor bodola loibálla giyé de. Oke, ya dase mani aijja añára toré video, fura Rohingya dase mani toré galali gorí video goré banai. Ekela tui pistol uggwá daháiyos, tui aró Abu Ahmodore galali goijjós, oke, tappa bái. Añí Mondur 5 lombor ekkuwa Nati Dhilor Noya Farar, ó bái, buijjós né? Toi toré ó bái ar gail tail diyóre añára video goré tolla no banaiyum né? Toi tui ekkedae, tor ekkedae ehón dase mani video faiyí, oke? Tui hoiyódde kiyán hoilé mani dase mani more gail tail no dibo, híbare aijjó mari no féla. Mari no féla, e rator mazé asé, toi tuáñra dase mani ar video goré no lamaiyó. Toi oke, thík asé, incállah. Añára dase mani video goré no lamaiyum. Toi añár hotágan háli tui juab diyais no, añár video fai baade tui dase mani juab diyais. Toi añára dase mani fura Rohingyare añí video lamai diyum, fura Rohingyaye tuáñr maa bafore galali no goríbo, tuáñralla video goré no lamaibo, lamai dino, dase tuille dino lamai félaibo. Oke, incállah, añí yíanor zimma así. Toi toré ekkedae hoitá hoitó saidde, tui hoódde aijjó mari no féla, íba dase mani enda añí guccór mazé hoiyí de, ó bái. Tóile añí hotá hoitó saidde, ó bái, toré kiyán hoilé, tui zodi híbar dháke zos, no, íbare zeçé raikké eçé zodi zos dóile, tui añár loiyóre ekkená gorí video call gorí añár loiyóre duiyar hotá hoó dibi, fúnor né? Toré dase mani añí tiañ 30,000 tiañ diyum. Uggwá account nombor dibi, tui eçé honíkka loiyóre hono hotá nái. Tui añár loi contact gorí aibi, añár WhatsApp or mazé, añár TikTok or mazé añár nombor asé, tui añár loi contact gorí aibi, tui bana íbare zodi daháiyóre zodi ziañta asé de yián zodi tui añáre incállah dahái faijjós hoilé, añí Malaysia ringgit toré tiañ 30,000 tiañ diyum, ekkán. Dui lombor or mazé, e ratottú zodi súrai baade añár báiyoré zodi tuáñra zodi eri di faro hoilé, añí Malaysia ringgit 1 lak tiañ diyum. Añí beggúnor loi fura Rohingya loi añí goba gorí ore hoidde. Añí futiyaiyé. Añí futiyaiyé añár uggwá Rohingya báiyolla buli añí tor loi ó bái janji gorídde. Kiyán hoilé iín janji gorídde hár loi. Bái uite pistol daháiyodde, toré hoidde no bái, toré ar gala ogera añára no diyum. Tui añárar yían modot gor. Tui añárar yían mazé zaiyóre, dase íbare ziañta raikké yían mazé zaiyóre, híba ziañta asé de yián tui añáre dahái faijjós hoilé, video call gorí dahái faijjós hoilé. Buijjós né? Toré tiañ 30,000 tiañ gola diyum account or mazé. Baade híbare zodi eri nizaiyóre, híbare zodi nizaiyóre, añárar bái endinor dase mani gosái di faijjós hoilé, añí toré ar 70,000 tiañ diyum. Beggúne Allar loi wada gorí hoidde, tui zodi añár bái íbare zodi eri dos dóile, añí toré ringgit tiañ, Malaysiar 1 lak tiañ diyum añí toré. Malaysiar 1 lak tiañ diyum, Borma zedún aiyé edún tui loibi. Yián añí tor loiyó wada, Allar loiyó wada. Oke? Tui añár báiyoré zannán boccís goró bái, tuáñra, tui hoódde ki mari no féla, mari no féla bái, tuáñra zeddúr kucíc gorí faro. Toré de, toré de, baade da cáire farar ukkótare. Añár torfóttu aró azzur gorí añí onorattú maf sai. Oke, tuáñra añárar yían modot goró. Añára fura Rohingya sogór faní añára rai no farir, raitta gúm zai no farir. Uggwá añár Rohingya bái íballa buli. Kiyólla híba yá añárar lagi buli giyé de. Insaniyot, zatte insaniyot nái. Te manúic udda no, te insán udda no. Allaye hoódde hádis Kuranor mazé, kolma la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ze uggwá kolma foiddé musolman, híbar dilor mazé tinnán sis bole táa foribó. Ek lomboror mazé biccác, dui lomboror mazé ekin, tin lomboror mazé muhábbot. Ebbáilla ebbáite kolma foijjé de bái, ebbáilla ebbáite zar dilor mazé muhábbot nái, te musolman de tattú Allah dó nái, nauzubillah. Tóile ó bái, yíanolla buli hoódde, añí tor loi dase ó bái, toré galali ogera no goijjum, añí tottú átot dufat dóni, añára fura Rohingya, añára tottú maf sai. Añí tor loi wada gorí de, honíkare hoó no foribó. Tui bana añár TikTok or profile mazé añár nombor asé, añár loi dase mani tui contact gorí, íbar yían zai baade video call gorí dahaibi, 30,000 tiañ uggwá nombor dibi, account or mazé añí dase mani toré 30,000 tiañ toré diyum. Oke, Malaysia ringgit 30,000, Borma zedún aiyé edún mari diyum toré añí. Baade añár bái híbare nizaiyóre, añárar dase mani zin tonzim asé, tarár átor mazé tui zodi gosái diyós hoilé, Allah billah, Allaré wada gorí hoódde añí toré tiañ dase mani ar 30,000 tiañ, ar 70,000 tiañ diyum. Beggúnore 1 lak ringgit tiañ añí tor loi wada, Allar loi wada, tor loi wada. Incállah, añí tor yián wada fura goijjum. Tui añár Rohingya báiyoré hámaha dase mani loiyóre tui eri di faros na sa. No? Assalamu alaikum. Yián tor tui bái añára modot saidde kiyólla tui nize bade uggwá video lamai zai bade tui mari no félos. No? Yián mazé foto di do bái, toré hoidde no bái, tui añárar yián modot gorí faros na sa. Assalamu alaikum.